Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle sadece 5 malzemeyle öksürüğünüzü şıp diye kesecek bir tarif vereceğim. Haydi tarifimize geçelim. Şimdi 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tarçın, 1 çay kaşığı zencefili karıştırma kabımıza koyuyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tarçın, 1 çay kaşığından biraz fazla zencefil tozunu karıştırma kabımıza koyduk. Şimdi 2-3 damla limon sıkacağız. Evet, limonumuzu hemen 2-3 damla gelecek şekilde sıktık. Sonra 1 tatlı kaşığı balımızı ekleyeceğiz. Balın markası önemli değil. Organik bir bal koyacağız. Şu şekilde 1 tatlı kaşığı ilave edeceğiz. Ve şimdi bunu güzelce karıştıracağız. Günlerdir öksürüğü geçmeyenler, bir türlü geceleri öksürükten rahat uyuyamayanlar bu tarifi yapıp her gün tüketirlerse çok faydalı bir tarif. Zararlı bir şey yok içerisinde arkadaşlar. Bala alerjisi olan varsa bal yerine pekmezle karıştırabilir. İçerisinde sadece karabiber, tarçın ve zencefil var. Bu şekilde karıştırıyoruz. Ve sabah öğle akşam birer çay kaşığı olmak üzere içiyoruz. Gördüğünüz gibi kıvamı da bu şekilde. İsterseniz limonunu fazla atabilirsiniz. Biraz fazla kaçtı benim limonu. İsterseniz daha az atabilirsiniz limonunu. Balını fazla atabilirsiniz. Dediğim gibi alternatifler kullanabilirsiniz. Limon istemiyorsanız portakal sıkabilirsiniz. Portakal suyunun içerisine bunu bu şekilde 1 tatlı kaşığı, 1 çay kaşığı karıştırıp güzelce o portakal suyunu içebilirsiniz. Hiç zararı olmayan, öksürüğünüzü de şıp diye kesecek bir tarif. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.